Jyst i chi cael deall ble mae'r syniad wedi dod, oedd iaith yn rhan o brosiect Ewropeaidd Listen, oedd wedi cael ei ariannu gan y gronfa Erasmus Plus, um, gyda ieithoedd ar draws Ewrop. Wel, mae'r baneri yn fan hyn yn dangos lle mae'r ieithoedd hynny, ond falle y gymuned ieithyddol i ni edrych ato fwyaf ers i'r prosiect hwn i orffen yw'r gymuned yn Ffryslan. Um, nath ni dderbyn arian gan gronfa her Arfor Llynedd, os nad rhywun yn cyn ni, dwi'n cofio nawr. Ond nath ni daith cyfnewid gyda mudiad Afwc yn Ffryslan i ddysgu mwy am sut maen nhw'n wedi dyblygu Gadernid Iaith ers y prosiect Listen. Um, a maen nhw wedi cael y gefnogaeth i fynd ar ôl Cadernid Iaith yn gymunedol. Um, Oherwydd natur iaith, ni di gorfod yn mynd ati yn fwy masnachol ac yn gwerthu'r peth i sefydliadau. Mae ffwc yn rhywbeth yn ffodus iawn i gael, wel, maen nhw'n cael ei ariannu gan y Llywodraeth yn uniongyrchol i fod yn darparu cyrsiau cydernid iaith yn gymunedol i bobl. Maen nhw wedi trawsnewid y ffordd. Maen nhw yn meddwl am gydernid iaith yn un ffordd maen nhw'n ei weithredu fe hefyd. Felly, ni wedi bod yn tryl dysgu tipyn oddi wrth nhw, a falle ar y pwynt yna, mae fe'n ddiddorol i feddwl am, wel, i fentrau cymunedol i grwpiau gwahanol ac ati, be mae Cadernid Iaith yn gallu gynnig, a be'n union, dyn ni'n meddwl amdano wedyn. Um, so, Fe ddath y prosiect, Lysyn gwreiddiol, o'r gydnabyddiaeth bod siaradwyr ieithoedd llefrifoledig, fel y Gymraeg, fel y Ffrisieg, yn cael ei dysgu sut i ymddwyn yn oddefol, submissive behaviour. A mae hwn yn ymddygiad arferol, mae rhywbeth dyn ni'n cael ei'n dysgu. Mae'r cyd-destun, mae'r strwythurau, mae'n profiadau ni, oll yn ein cyflyru ni, yn dylanwadu arno ni, yn ein dysgu ni i ymddwyn yn oddefol yn ieithyddol. A dwi wedi cynnal cyrsiau cydaniaeth gyda llwyth o sefydliadau gwahanol dros Gymru yn y 2 flynedd, 3 mlynedd diwetha, a dyn ni'n gweld bod hyn yn rhywbeth sy'n gyffredin, a dwi'n siŵr tas ni'n gallu cynnal gweithdi gyda criw sy'n yma bore yma, byddwn ni'n cael profiadau sy'n atgyfnerthu'r y rhagdybiaeth yn i'r dybiaeth yma. Nawr, be mae hwn yn edrych arno, yn ei edrych fel, yw rhyw fath o deipoleg drifflig wedyn ni. So, ymddygiad goddefol, dyma mae siaradwyr ieithoedd llefrifoledig yn cael ei dysgu sut i ymddwyn yn ieithyddol. Bod ni'n cuddio'n Cymraeg, bod ni'n troi yn hawdd o'r Gymraeg i'r iaith y fwyafrifol, y iaith ddominyddol, a bod ni'n derbyn hynny. A falle, term sydd ddim lan fan hyn ar y sleid, ond ein bod ni'n hunan addasu. So bod ni yn dewis i ddefnyddio'r Saesneg yn anymwybodol cyn bod hyd yn oed dewis yn cael ei gynnig i ni, neu cyn bod rhaid i ni dewis. Hynny yw, mae'r Saesneg yn ddewis hawdd, mae fe'n ragosodiad, dyna yw'r llif, dyna yw'r ddeinamig, mae'r Saesneg yn automatig iawn. Nawr, mae hwnna'n rhywbeth dyn ni'n ymwybodol ohono. Dyn ni'n ymwybodol hefyd o y ddisgwrs a'r dadleuon taw y Saesneg yw'r iaith gyffredin wedyn ni hefyd. Defnyddio'r Saesneg yw'r ffordd i gynnwys pobl. Mae lot o waith wedi digwydd wrth gwrs yn edrych ar hyn yng Nghymru ac yn edrych ar hyn mewn cymunedau sy'n dangos taw cymunedau Cymraeg eu iaith sydd yn rhai dwyieithog ac sydd yn gweithredu yn ddwyieithog. Ond be mae hwnna'n golygu yn y pen draw yw does dim gymaint o weithgarwch uniaith yn y Gymraeg. A mae'r dynamig ieithyddol hyn yn dangos ni bod unrhyw beth sy'n digwydd yn y Saesneg yn digwydd yn uniaith yn y Saesneg. Mae dynamig dwyieithog yn atgyfnerthu'r yr ymddygiadau arferol hyn, yr goddeffogarwch ieithyddol hyn os hoffech chi. Felly, be mae Cadernid Iaith yn trylu yw i dynnu ni'r tir canol hyn, yr ymddygiad cadarn, ymddygiad sy'n ymwybodol, yn benderfynol, yn hyderus, yn rhagweithiol. Nawr, beth sy'n ddiddorol o gynnal Cadernid Iaith yw bod ni'n gweld bod ni'n tynnu pobl o'r naill begwn i mewn i'r canol.
Um, gyda rhai unigolion, dyn ni'n gweld, rhai siaradwyr Cymraeg yn benodol, dyn ni'n gweld bod nhw'n medru arddangos ymddygiad ymosodol o ran y Gymraeg. Bod y Gymraeg yn gallu bod yn rhyw fath o arf yn ffordd o allgau bobl, neu'n cael ei canfod felly, achos bod e'n rhywbeth yn ni'n amddiffynol o'i gwmpas e. Dyn ni yma o hyd, dyn ni'n bendant, dyn ni'n byw yn y Gymraeg, mae fe'n bwnc emosiynol ac ati. Ond mae hwnna'n gallu troi yn rhywbeth ysrwgar, yn rhywbeth pengaled wrth ni hefyd. So mae Cadernid Iaith yn treulu i dynnu ni i'r tir canol hyn. Um, Falle un o'r pethau ni eisiau gweud o ran y sleid blaenorol hefyd, na fi nôl yn eiliad, un o'r pethau fi eisiau pwysleisio o ran y sleid hyn yn fan hyn yw o ran ymddygiad cadarn, y cam, neu'r term cyntaf sydd gyda ni yw bod yn ymwybodol. A dwi'n meddwl mae hwn yn rhywbeth i ni fod yn ofalus amdano hefyd, yw o edrych ar gydernid iaith fel datrysiad neu ateb neu silver bullet os hoffech chi. O rhai o'r pethau ni'n trafod jyst cyn i fi ddechrau siarad, um, ti'n bod o edrych ar y Gymraeg yn gymunedol, mae cadernid iaith gyda'r ffocws yna ar yr unigolyn a defnydd iaith yr unigolyn, a hunaniaeth yr unigolyn. Um, a mae hwnna i siaradwyr y Cymraeg yn benaf oll. O edrych yn gymunedol, dwi'n meddwl, mae ddoi beth arall bod rhaid ni ystyried hefyd, a mae rhain i gyd yn plethu gyda'i gilydd, ond yn gyntaf, mae eisiau ni fod yn ystyried ymwybyddiaeth iaith fel y cam cychwynnol. Mae cadernid iaith yn adeiladu ar ymwybyddiaeth yn amlwg. Ond mae ymwybyddiaeth yn holl bwysig i'r rheini sydd ddim yn siarad y Gymraeg. Mae'r ymwybyddiaeth feirniadol yna'n gam allweddol sylfaenol. Mae'n gam allweddol sylfaenol i siarad Cymraeg yn ogystal, ond ie, allan ni edrych i uwchraddio hynny a chydernid yn ogystal. Y peth arall, falle rhywbeth sy'n derbyn lot o sylw hefyd, oherwydd y safonau, a wrth feddwl am cyngorau cymunedol, yw sut ydyn ni'n gweithredu yn ddwyieithog hefyd. Beth yw'r dulliau a'r technegau o weithredu'n ddwyieithog o fewn grŵp sydd wedi cael ei gyfansoddi, grŵp sydd â swyddogion sydd â phwyllgor ac ati. Wnawn ni gweld sylw yn y sgwrs fyna o ran prinder cyfieithwyr cymunedol ac ati. So, falle bod 'na dri beth i ystyried rhywun hyn. Yr ymwybyddiaeth feirniadol, y cadernid iaith, ond wedyn ni y gweithredu hefyd. Mae pob un o'r hynny'n bwysig, ond ie, dyn ni ddim yn gallu disgwyl i cadernid fod yna, teb pob un o'r heriau yna. Um, Nawr, un o'r pethau dyn ni'n gweld trwy'r amser, llwyth y gymunedau yma fod ni pwy chi'n siarad gyda wrth gwrs, ond ti'n gwybod o'r hen ymadrodd yna, o nobody speaks Welsh around here. Dyn ni ddim yn clywed y Gymraeg yn ein cymunedau ni. Pa syndod, achos mae'r Gymraeg yn iaith leiafrifoledig sy'n golygu bod iaith yn rhywbeth sydd wedi cael ei ddefnyddio i wahanu pobl. Felly be mae cadernid iaith yn trylwyd yw i draws newid yna a bod iaith yn rhywbeth dyn ni'n gallu uno i gwmpas yn hytrach na rhywbeth sy'n ein gwahanu ni. So pryd mae rhywun yn gweud nobody speaks Welsh around here, dwi'n ni'n amlwg ddim yn wir, ond mae fe'n wir am eu profiad nhw hyd yma. Cadernid iaith yn cynnig ffordd ni ateb hyn. Mae ddiolch dy fi, dwi yn mynd i eich drysu chi nawr, achos dwi'n mynd i ddangos i chi pa mor bwerus yw'r mydoddyd yna nobody speaks Welsh around here. So un o'r ymarferion dyn ni'n neud yn yr gweithdai yw i edrych ar senario ffuglenol hyn o gwales a bryn gwyn. Nawr, yng ngwales y bryn gwyn, mae ddwy iaith, mae'r gwaleseg a mae'r bryn gwyneg. Nawr, mae 75% o'r boblogaeth yn siarad gwaleseg, ond hwn yw'r poblogaeth ddwyieithog, so maen nhw'n siarad dwy iaith. Wedyn, cwarter y boblogaeth yn siarad Bryn Gwyneg, a Bryn Gwyneg yn unig. Nawr, mae hyn yn wahanol i sefyllfa Cymru felly na gywe, achos yng Nghymru, y lleiafrif sy'n ddwyieithog. Yn fan hyn, y mwyafrif sy'n ddwyieithog, gwaleseg. Ond os ydych chi'n neud y maths ar yr ymwneud cymdeithasol potensial, be mae hwn yn dangos i chi yw bod y garfan uniaith yn meddu ar lot fwy o rym na'r boblogaeth ddwyieithog. So bod 75% o'r boblogaeth yn ddwyieithog, wrth bod ni'n edrych ar yr ymwneud cymdeithasol, be dyn ni'n gweld yw
taw y Bryn Gwyneg yw'r brif iaith. So be mae hwn yn dangos ni yw lle mae yna'r yr un mewn pedwar yna o'r siaradwyr Bryn Gwyneg mewn ymwneud cymdeithasol, mae'r iaith yn troi i'r Bryn Gwyneg, achos dyna sy'n digwydd mewn sgwrs dwyieithog wrth gwrs. So er bod 3/4 o'r siaradwyr yn medru siarad gwaleseg, dim ond 36% o'r ymwneud cymdeithasol potensial sydd gyda nhw ymysg y grŵp. Nawr mae hwnna gyda 3/4 y siaradwyr ddwyieithog. Felly meddyliwch am y Gymraeg, lle tua 30% o'r boblogaeth sy'n medru'r Gymraeg. Dyna pam mae pobl yn gweud nobody speaks Welsh around here. Achos y ddynamig gymdeithasol hyn. Achos y mwyaf o bobl dyn ni'n tynnu ynghyd, y lleia yw'r ymwneud potensial cymdeithasol trwy gyfrwng yr iaith yna. Nawr hwnna sy'n golygu wedyn ni bod y Gymraeg yn cael ei weld fel rhywbeth ynysig, fel rhywbeth amddiffynol, achos mae rhaid i ni gael peioedd Cymraeg neu gofodau neu digwyddiadau Cymraeg eu iaith yn benodol er mwyn ymddiffyn rhag y dynamig cymdeithasol hyn. Ond nawr hwnna sydd hefyd yn ni'n allgau pobl sydd am glywed y Gymraeg, ond sydd ddim yn ymwneud â'r peioedd hynny. Nawr mae'r llun bach o'r estron yn fan hyn, achos tasau'r estron yn glanio yn fan hyn, gweud bod yn glanio yn yr ymwneud cymdeithasol lle mae pawb yna, y pedwar o'r unigolion hyn, byddwn nhw ddim yn gwybod bod y gweleseg yn bodoli, bod 3 o'r 4 o'r siaradwyr hyn yn ddwyieithog, a bydd yr estron yn gweud nobody speaks gweleseg around here, ond dyw hynny yn amlwg ddim yn wir. Nawr mae Cadernid Iaith yn trwy'n ati i ddatrys hyn, i dreial newid y mathemateg tu ôl i hyn os hoffech chi. Nawr, rhan fwyaf chi'n cofio, dyma pam dyn ni'n sôn am gymdeithasau neu gymunedau 70% yng Nghymru hefyd, achos os mae 70% o'r boblogaeth yn siarad Cymraeg, mae'r math sy'n golygu bod gyda chi siawns o 1 mewn 2, hanner a hanner o fwrw mewn i siarad Cymraeg arall yn y gymuned yna, 70 times 70. Nawr, un o'r ffyrdd mae Cadernid Iaith yn trwy'n ati i ymyrryd ar y mathemateg yna wedyn ni yw i ganolbwyntio yn uniongyrchol ar ddefnydd iaith. Nawr, yn gyffredinol, gyda'r Gymraeg, dyn ni'n sôn lot gormod am hyder. Mae yna lot gormod o sôn am hyder, lot gormod o sylw'n cael ei roi i hyder. Does na ddim mewn gwirionedd ddiffiniad ieithyddol o hyder bodoli yn y lenyddiaeth academaidd yr ymchwil. Mae fe'n catch-all yn derm dyn ni'n lot rhy hoff ohono mewn perthynas gyda'r Gymraeg. A falle hwn yw mantes Cadernid Iaith yw bod ni'n mynd ati yn syth i ymyrryd ar ddefnydd iaith rhywun. Os dyn ni'n mynnu defnyddio'r term hyder, wel sut dyn ni'n gallu cynyddu hyder rhywun, ond i cynyddu i defnydd nhw. Mae rhaid i chi fentro, mae rhaid i chi brofi er mwyn i chi aeddfedu a datblygu. Ac wrth gwrs wedyn ni, dyna canolbwyntio ar defnydd sy'n cynyddu yn hyfedredd ni yn y Gymraeg yn ogystal ni hefyd. Mae yna llwyth o wersi o hyn, ond na i ddim yn mewn i rhai mewn manylder. So felly, jyst i orffen yn sydyn, dwi'n gwybod bod yn gyflwyniad hynod o fyr, ond dyna yw'n ater y peth y bore yma wrth gwrs. Ond nod Cadernid Iaith hwnnw yw, nid i gynyddu y defnydd o'r Gymraeg, ond i gynyddu'r defnydd cadarn o'r Gymraeg. Felly os dyn ni'n meddwl am y deipoleg drifflig yna, dyn ni'n treol tynnu pobl mewn i'r canol. Felly mae hynny'n allweddol o ran sut dyn ni'n meddwl am y gweithdai yn ogystal. Dwi ddim yn achos o bregethu at y bobl, dwi ddim yn achos o cenhadu ar ran yr iaith, o berswadio pobl bod yr iaith yn rhywbeth sy'n bwysig a sydd rhaid i ddefnyddio. Y syniad yw i ni gynyddu defnydd cadarn o'r Gymraeg, bod ni'n fwy ystyrlon o'r defnydd ni yn ei wneud, neu ddim yn ei wneud. Gi fi, un o'r negeseuon mwyaf pwerus o Gadernid Iaith yw beth yw'r negeseuon yna dyn ni'n rhoi i bobl eraill trwy ein defnydd iaith ni. Os dyn ni'n troi i ddefnyddio'r Saesneg gyda rhywun, pa fath o neges ydyn ni'n rhoi i rhywun? Ydyn ni fel unigolyn yn gyfforddus gyda'r negeseuon yna dyn ni'n rhoi? A dyna lle mae'r cadernid yn dod i mewn. Nid y pwrpas yw i ddefnyddio'r Gymraeg trwy'r amser, bob amser, ond i feddwl, os nad ydw i'n defnyddio'r Gymraeg yn fan hyn, beth yw goblygiadau hynny? Ydw i'n hapus gyda'r goblygiadau hynny? Ydw i'n hapus gyda'r negeseuon dwi yn cyfathrebu i bobl os dwi ddim yn defnyddio'r Gymraeg yn y gyd-destun hyn?
A'n hynny o beth, rhywbeth i chi fyfyrio arno yw pryd ydych chi'n newid eich defnydd iaith chi? Ydych chi'n hunan addasu, yn newid i'r Saesneg ar y cyfle cynta, yn anymwybodol? Ydych chi'n dderbyn rhyw fath o arwyddion ac wedyn yn newid? Neu ydych chi'n newid pryd mae rhywun yn gofyn i chi wneud? Ar enghraifft, dwi'n hoffi meddwl amdano fan hyn, nath y mab dechrau yn yr ysgol yn ôl y mis Medi am y tro cynta, bore cynta mewn mewn i ysgol Cenarth. Nath yr athrawes wrth y drws gweud, o, bore da, beth yw enw ti? A nath Rhyd jyst edrych yn ei, chos oedd hi rioed i cwrdd hi ar blaen, oedd yn yr ysgol am y tro cynta, oedd hi jyst edrych yn ei nod. So oedd hi droi i'r Saesneg gweud, oh, good morning. A ni fel, na, mae felly siarad Cymraeg, mae'r ffaith bod e ddim wedi ateb chi, ddim yn neges i chi droi i'r Saesneg. Ond dwi'n siŵr bod sawl un ohono ni yn euog o hynny, achos dyn ni ddim wedi meddwl am y peth o'r blaen yn ddigonol. Mae'r Saesneg yn ddewis hawdd. Os mae rhywun ddim yn deall ni, nhw'n i droi o'r Saesneg. Mae'n rhywbeth dyn ni gyd yn gwneud. Felly dyna byd ni'n treol wneud wedyn ni yn yr gweithdai, i wthio pobl lan tuag at y golau coch yna, i newid iaith os mae rhywun yn gweud dwi ddim yn deall yn hytrach na, o, nhw ddim just ddim yn deall fi neu be bynnag. So, ie, yeah, mae mwy fanylder ar y sleid fan hyn, ond ie, newn ni siŵr bod chi'n cael rhain, ond dyna beth ni'n sôn amdano fyna. Um, Iawn, so beth yw Cadernid Iaith? Dyma'r ateb i'r cwestiwn nes i gynnig ar y cychwyn, o fe'n fethodoleg i gefnogi siaradwyr. I fyfyrio ar a dyblygu hunaniaeth ieithyddol gymdeithasol, bod nhw'n gyfforddus ag e, hunaniaeth ieithyddol gymdeithasol sy'n lleihau y pryder a sy'n cynyddu lles rhywun y golyn wedyn ni. Um, Term pwysig yn hyn oll yw diemedferthedd arferol, y learned helplessness. A dwi'n meddwl bod hwn yn rhywbeth i fod yn ystyried wrth i ni weithredu'n gymunedol, ble mae'r siaradwyr Cymraeg yn gymunedol pam nad ydyn nhw'n rhan o hyn ac ati. Mae'n rhan o'r cyd-destun ieithyddol cymdeithasol ehangach, lle maen nhw wedi cael ei dysgu, mae'r diemedferthedd yna rhywbeth da ni wedi cael ei dysgu. Mae fe'n ddewis hawdd o'n ni i beidio ymwneud. A wedyn ni, yn amlwg, ar ymarferol ni, sut i addasu'n ymddiger yn gadarnhaol. So, ie, dyna'r ffordd symlaf gobeithio at beth yw Gadernid Iaith.